Гьаниб бихьил, алхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин, Аллагьумма салли гӀала саййидина МухӀаммадин ва гӀала али саййидина МухӀаммадин ва саллим. ТӀоцебе къиямасеб къоялъ бихьинчиясдасан кколеб жо нижер хӀакъил абун тӀалаб гьабула чиясул хъизаналъ, лъималаз. Гьаниги толарила гъоз бетӀергьанчи, кье гьане модаби гьаре абун, дугьаги толарила. Гьел лъималазги руччабазги гьев бихьинчи чӀезавула ТӀадегӀанав Аллагьасда цеве ва абула: «БетӀергьан Аллагь, гьасдаса нижее кколеб жо кье. Гьас нижеде дуниялалъул рокъо малъичӀо нижеда лъалареб букӀараб. КьечӀо нижее исламияб тарбия. Каккалги нижеда малъичӀо. Гьес нижее кьолеб букӀана кваназе хӀарамаб, ретӀизе хӀарамаб. Нижеда гьебги лъалеб букӀинчӀо». ТӀадегӀанав Аллагьас гьев чиясдасан къисас босула. Гьев гӀайибаллъунги чӀезе гьавула. Гьевги хутӀула, ругелщинал жинцаго гьабурал лъикӀ гӀамалги, хъизаналъги лъималазги нахъе ун живго чӀового гӀазабалъе мустахӀикъавлъун. Салафуназул цояс хъизан-лъимал релълъине гьарулел руго цӀулада бараб хӀапараялда, пихъалда балеб борхьида, квас расалда балеб иццалда релълъинарун руго. Ай иццалъ, хӀапараялъ квас, рас кваналеб гӀадин, цӀул, пихъ хвезабулеб гӀадин, бихьинчияс гьабураб лъикӀаб гӀамал чӀужуялъ лъималаз хвезе гьабулеб буго. Щайгурелъул чӀужуги лъималги бетӀергьанчиясда хьихьизе тӀадал руго Аллагьасул шаргӀалъул нухдасан хӀалалаб боцӀи-малалдалъун. Гьес хӀарамалдасан гьезие кваназе, ретӀизе кьунани, гьелъул жаваб гьесде тӀаде ккола. Аварагас абулеб буго дугӀаялъулъ, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «اللهم من أحبني وأجاب دعوتي فأقلل ماله وولده». Я дир Аллагь, аварагги вокьулев, аварагасул дагӀваталъе жавабги гьабулев, гьев чиясе дуца боцӀи-малги дагь гьаре, лъималги гьесие дагь гьаре. Щив чи вугонаниги, аварагасдехун ццин бахъарав, аварагасул дагӀваталъе жаваб гьабичӀев, гьединав дандечӀарав чиясе, Аллагь, дуца боцӀи-малги гӀемер гьабе, лъималги гьесие гӀемерлъизаре. Гьаб рехсараб дугӀа буго нилъ гӀадинал гьава-напс жидеда тӀад бергьарал гӀадамазе бугеб. Дуниял бокьи рекӀелъ бугел гӀадамазе квешаб дугӀа. Амма аварагас гьединабго дугӀа гьабураб буго, Аллагь разилъаяв, жиндирго асхӀаб Анасие. Гьеб гьава-напс жидеца лагълъун ккун хӀалтӀизабулел, дуниялги жодой риххарал чиязе гьединаб дугӀа лъикӀаблъунги букӀуна. Амма жакъа нилъер заманаялъ дуниялги бокьуларев, гьава-напсги жинца къезе гьабулев чи чан вугев? ГӀемер гьечӀо. Гьава-напс жиндир бугев чи, дуниял бокьи рекӀелъ бугев чиясе лъималги боцӀи-малги гӀемерлъи гьеб загьру буго. ТӀадегӀанав Аллагьас гьадаб рехсараб аяталъулъ хъизан-лъималаздасан ккарал гъалатӀазда тӀаса лъугьиналдеги гьесизарулел руго бихьинал. Гьел хъизан-лъималаздасан ккараб гӀунгутӀи, гъалатӀ, гьелда тӀаса лъугьун те, бичча-бихъан те гьабе абун. Гьел тӀоранго гьезул гъалатӀ бихьун рехун тоге чӀужу-лъимал. Гьезулгун гьоркьоблъи гьабе, гьезда тӀаса гъоркьеги лъугьа, гьелги жаниб къватӀир раче. Гьединги абулеб буго Къуръаналда. Гьел хъизан-лъималаздехун шаргӀалъул гӀорхъалаби цӀунулагун, берцинаб балагьи букӀинеги кколеб буго. Гьел рехун тезеги бегьуларо. ТӀадегӀанав Аллагьги рахӀму, гурхӀел цӀоб бугев вуго, Аллагьги тӀаса лъугьуневлъун вуго. Бихьиназеги рекъола, Аллагь тӀаса лъугьунев гӀадин, жиндир хъизан-лъималадаса тӀаса лъугьун, гьел жанир къватӀир рачун, берцинго гьезул адаб-хатир гьабизе. ТӀадегӀанав Аллагьасул тӀабигӀатазда нилъерго тӀабигӀатги релълъун букӀине. Нилъеего кириги букӀине. Ай, нилъ кантӀизе гьарулел руго цӀакъго-цӀакъ дов хъизан-лъималги хиралъун, элги кӀодо гьарун, Аллагьасул амру-нагьиги рехун тун, хӀарамал гьарун хьвадизе бегьунгутӀиялдеги. Гьелдаго цадахъ, гьел Аллагьасул шаргӀалда ритӀун чӀечӀогойил абун хъизан-лъималазда гӀайибги гьабун, гьел рехун тезеги бегьунгутӀи. Гьаниб ракӀалде щвезабизе ккун буго цебе рехсон араб доб, сундулъго цӀунизе кколеб истикъамат, шаргӀалда, Аллагьасул нухалда витӀун чӀей. Гьединго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, аварагасул хӀадис буго: «Хайрул умури авсатугьа». Гьарулел ишазул бищун лъикӀаб ккола гьоркьохъеб хӀал цӀуни. ЦӀакъго-цӀакъ лъимал-хъизан рокьун гӀурхъи теги гуро, цӀакъго-цӀакъ гьел риххун, дагӀба-къец гьабиги гуро. Гьединго руччабазул ракӀалдеги ккезе бегьиларо, жал цӀакъго гӀодорегӀан гьарун ругин Къуръаналда, Аллагьасул шаргӀалда абун гьечӀо. Цо бугони, гьел руччаби сабаблъун мекъса ккезе рукӀунгеян абулеб буго Аллагьас. Руччаби сабаблъун бихьинал мекъи ккезе рукӀунге. Гьездаса цӀуниян малъулеб буго. Гьев малъулевги живго БетӀергьан Аллагьлъидал гӀайиб лъиде гьабилеб? Аллагьасул каламалда разилъунгутӀи бусурбабазулъ букӀине бегьилищ? Бегьиларо. КӀиабизеги ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб гьечӀелъулха, киналниги руччабиги, киналниги лъималги руго нужее тушбаби абун. Гьелдаги кантӀизе ккола. Абулеб буго, лъималазул цо чагӀи, цо-цо лъимал, руччабазулги цо-цоял рукӀуна нужее тушбабилъун абун. Гьединлъидал руччабазе рекъараб тӀадаб буго, жидеца жигар яхӀ бахъизе ТӀадегӀанав Аллагьас жидедаса цӀуниянги абурал, бетӀергьанчияс жал сабаблъун гӀасилъиялде кколеб, мунагьалде кколеб, дуниялги хириял, ахираталъул ургъелги гьечӀел жалго рукӀунгутӀизе яхӀ бахъи руччабаз. ТӀадегӀанав Аллагьасе таваккалги бугел, бетӀергьанчиги жододаса разилъулеб, лъикӀабщинаб гьабизе гьесие квербакъулеллъун рукӀине хӀаракат бахъе. Гьединаллъун ругонани руччабазде руччабиян абичӀого хӀурулгӀинзабиян абизеги бегьулеб. Гьел руччабазде алжаналъул бищун кӀудиял нигӀматалдаса нигӀматиланги абулеб. Гьел руччаби рукӀун гурелани ратилароан киналго аварагзабиги, гьел гьаруралги руччабилъидал, вализаби гьаруралги руччабилъидал, гӀалимзаби сулахӀал гьаруралги гьеллъидал. Гьал киналго ратиялъе сабаблъун ккарал руго руччаби. Руччаби какуларо, какизе мустахӀикъал эл гьечӀонани. Какизе мустахӀикълъула сундалъун? ГӀасилъиялдалъунги мунагьалдалъунги росабазе малъараб гьамунгутӀиялдалъунги гӀасилъиялдалъунги. «Иттакъу ддунья ва ннисааги» хӀадис буго. Воре нуж, дуниялалдасаги хӀинкъа, элдаса цӀуне, гьединго руччабадасаги хӀинкъа, эзасаги цӀуне. Дуниялалдасаги руччабадасаги хӀинкъа, гьеб кӀиялъго гьалаглъиялде рачиналдаса цӀодорго рукӀа абураб хӀадисалдаса мурад буго щиб? Нуж эздаса цӀуне, тӀубанго дуниял рехун тун, руччаби рехун тун гуро. Эздаса нужего зарал щвеялдаса цӀуне. ШаргӀалъул тӀалабал рехун тоге. Аллагь вокьиялдаса дуниялалъги руччабазги машгъул гьаруге, гьеб мурад буго. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иза матал инсану инкъатӀагӀа гӀангьу гӀамалугьу илла мин саласин». Инсан хвараб мехалда эсул чӀаго вугелъул гьабулеб гӀамал, гьабулеб букӀараб гӀамал къотӀула, лъугӀула лъабго жоялдаса хутӀизегӀан. Жинца чӀаго вукӀаго халкъалъе пайдаялъе гьабун тараб садакъа эсда хадуб бачӀине букӀуна цо. Бан тараб масжид бугониги, хӀажатаб, гьечӀеб бакӀалде бахъун тараб лъим бугониги, бахъун тараб чери гьеб бугониги, бахъараб къачӀараб нух бугониги, гъун тарал пихъил гъутӀби ругониги, гьал рехсарал жалаздасан гӀадамацаниги, хӀайваназниги, хӀинчӀ-гъедуялъниги пайда босулеб бугегӀан заманалъ гьев хварав чиясе гьелъул кири бачӀунеб-бачӀунеб букӀуна. КӀиабилеб, дол лъабго къотӀулареб гӀамалалъул кӀиабилеб, чияс нахъе тараб мунфагӀат бугеб гӀелму, мутагӀилзабазде малъун тараб Къуръан, хӀадис, тӀахьазда хъван тараб бугониги, гӀелмуялдасан халкъалъ пайда босулеб бугегӀан мехалда, гьес малъун тараб гӀелмуялъул кири эсее бачӀунеб букӀуна. Лъабабизеги, жиндие дугӀа гьабулел, лъикӀ хьвадулел эсул лъимал, наслу. Гьезулги эб хварав чиясе кири бачӀунеб букӀуна. Жинца нахъе тарал, эздалъунги гьев чиясе бачӀунеб пайда къотӀулеб гьечӀо, гьел нахъе бугеб наслу бугегӀан мехалда. Хал гьабе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагас лъикӀаб наслу ахираталъе пайдалъун бугеб лъикӀаб гӀамалазда гъорлъ рикӀкӀунеб бугеб куцалъухъ. Исламияб тарбияги кьун, васал-ясал куцун нахъе тун ругони. Гьаб хирияб хӀадисалдасанги нилъее баянлъулеб буго, киналниги лъимал, тӀолго лъимал, эбел-инсуе тушбабилъун рукӀунеб гьечӀеблъи. Исламияб тарбиялда куцучӀел, эбел-инсуца Аллагьасул нухалда ругьун гьаричӀел лъимал рукӀуна эзие тушбабилъун. Гьединго гьаниб ракӀалде щвезе гьабизе кколеб буго, лъимал бусурманаллъунги, ягьудаллъунги, насранияллъунги лъугьинарулел чагӀи руго лъималазул эбел-эмен. Масала, лъай батулагун, гӀакълуялде бахунаго лъималада жодорго эбел-эмен ратанани, кибехун бугебилцин къиблаги лъаларел, щибниги иман-исламалъул гӀаламатги жодор гьечӀел, гӀурус мацӀалда гурони цоцаздаги жал кӀалъаларел, столалда тӀаса шишаги камуларел, квана-гьекъон кепалда рукӀунел эбел-эмен, гьанже гьеб лъимер эбел-инсуда гурони лъида релълъине? Гьеб лъимер кӀудияб гӀураб мехалъги квешаб лъугьине, дол лъимадул гӀайиб лъиде бачӀине, эбел-инсуде гурищ? Гьединаб хъизаналда гъорлъан лъикӀаб наслу лъугьин цӀакъ надираб дагьаб жо буго. Жинда лъай батилелде дол лъимералда эбел-эмен ратани, какал ралел, исламалъул рукнаби тӀоралел, Къуръан цӀалулел, малъулел, какил тӀаналда тӀаса чӀумал рагъаруларел, Аллагь рехсеялда жал рукӀунел ратанани, гьеб лъимаца босиларищ жиндирго эбел-инсул касбу-гӀамал? Гьезги телищ жидер лъималазда иман-ислам малъичӀого? Гьединаб хъизаналда гьоркьоса квешаб лъимер лъугьин, чӀегӀер гъудузда гьоркьоб хъахӀаб гъедугӀанги надираб дагьаб жо буго. Гьанже Балх абураб бакӀалда вукӀун вуго цо гӀасилъи, мунагь, фискъуялда хьвадулев цо чи. Гьев чияс, гьев гӀасиявлъун вугев чияс вичун босун вуго цо лагъ. Гьев вичун босарав жиндирго лагъасда тӀалкӀун буго гъос дуца ролъ бекьейин абун. Гьанже бекьун хадуб хӀалбахъин бакӀарулел заманалда хазаинасда гьес пурчӀина бекьун батун буго. Ролъ бекьейин абураб бакӀалда. Дица дуде ролъ бекьейин гурищил абун букӀарабилан кӀал гьикъун буго. Дуца щай пурчӀина бекьараб? Цинги дов лагъас абун буго, дица пурчӀина бекьун букӀана ролъ бижизейил абун. Цинги хазинас абун буго, ле, ахӀмакъ, пурчӀинаги бекьун ролъ бачӀунищил абун. Цинги дов лагъас данде абун буго хазаинасда, дуца щайилха ТӀадегӀанав Аллагьасул рахӀмат цӀобалде хьул гьабулеб бугеб, Аллагь гурхӀизе щай дуе бокьулеб, Аллагь гурхӀуларищинаб гӀасилъи, пасикълъиги дуца гьабулаго? Аллагьасул ццин бахъунебщинаб гӀамал гьабулагун Аллагьасул гурхӀел щолищил? Дуе щай гьедин бокьун бугеб? Дуниялалъул рукъги ахираталъе хур бекьулеб бакӀлъун бугелъул, лъикӀаб ахират бокьарав чияс бекьизе ккола дуниялалдаго лъикӀабщинаб гӀамал. РабигӀил вас СагӀдуца жиндие мутӀигӀлъичӀого дандечӀей гьабураб мехалъ, чӀужуялда гьурмат кьагӀун буго цо жо. Цинги долъ жиндирго инсуда бицун буго. Эмен дой ясги ячун ун вуго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, авараг чӀаго мех букӀун аварагасухъе ва бицун буго, дир ясалда гьас гьадин кьагӀун бугоян. Аварагас абун буго дов СагӀдудасан, ай гъолъул росасасан къисас босун гьесда кьабейил абун. Къисас босизе унаго, аварагас, гӀалайгьиссалам, хадув нахъе ахӀун вуго ва абун буго: «Нилъее бокьун букӀана цо иш гьабизе, ай досдаса къисас босизе. Гьеб ишалда Аллагь разияв гьечӀо, Къуръаналъул аят батӀайисан рещтӀанаян». Гьаб аят рещтӀун буго. «الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض» абураб ахада щвезегӀан. Гьелъул магӀна: бихьинал руго руччабазде амру-нагью гьабиялъулъ, лъикӀаб-квешаб малъиялъулъ, кинабниги рахъалъан руччабазул маслихӀатал цӀуниялъулъ, халкъалъул тадбир, гӀадлу-низам гьабизе тӀаде босарал ишазда хӀакимзабилъун, чорхол гьунар бугеллъун, къуват бугеллъун рижун руго бихьинал. Бихьинчияс кьезе ккола жиндир лъадуе лъикӀаб берцинаб тарбия, илда лъалареб батани малъизе ккола, шаргӀалъул адабазда куцузе ккола. Лъазе кколеб паризайщина гӀамал, как-кӀалалъул гӀилму илда лъазабизе ккола. Жиндир рес рекъолеб гьечӀони, жинда лъалеб элда гьечӀони дой малъулесухъе йиччан тезе ккола, малъулеб бакӀалде кьезе ккола. Аварагас абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам: «كل راع مسؤول عن رعيته». Росабазул, ай росдал бегавулал, шагьаразул, районазул, пачалихъазул тӀад ругел хӀакимзаби, тӀадчагӀи, гьел киналго къиямасеб къоялъ жеде-жедеде гьикъизе ругел руго жодо-жодо рагӀияталъул бакӀалъул хӀалалдасан. Кин жодоца тадбир гьабураб, жал тӀад тараб бакӀалда, гӀадлу-низам кин цӀунараб, халкъалда жедеца зулмуйищ гьабураб, рахӀму-гурхӀелищ гьабураб? Гьаб киналъулго гьез Аллагьасда цебе жаваб кьезеги буго. Росасеги жиндир лъади гьес цӀунизе кколей рагӀиятлъун ккола. Росасдасанги тӀалаб гьабизе буго Аллагьас, дой чӀужуялъе лъикӀаб тарбия кьунищ, гьелъие жинда тӀадал маслихӀатал цӀунанищ, гӀайибго гьечӀого юханищ, кьабунищ, кваназе ретӀине кьунищ, хӀалалабищ кьураб, хӀарамабищ. Гьедин жедеда жаваб кьезе кколеблъи кӀочон тӀад ругел хӀакимзаби, росабазул, шагьаразул къадизаби гьедин хьвадизе бегьуларо. Гьез жаваб кьезе ккола. Гьединго кӀочене бегьуларо бихьиназда руччабазе жедеда тӀад ругел хӀакъал-адабал. ТӀадегӀанав Аллагьас бихьинал тӀокӀ гьарун ругелъул руччабаздаса цо чанго даражабалъ. Гьелъие гӀоло руго бихьинал руччабазда тӀаса рищаралги, гӀакълуялъул рахъалъ цӀикӀкӀарал рукӀун, диналъул рахъалъ камилал рукӀун, вилаяталъул рахъалъ, сундулго рахъалъ бихьинал тӀаса рищарал руго, чӀужугӀадан росасе кьезе кканиги. ЧӀужугӀаданалда тӀад кверщел бихьиназул букӀуна. ЧӀужугӀаданалъ вакиллъи букӀунаро гьелъул. НугӀлъиялъе масала, магьари лъолеб бакӀалда руччаби нугӀзаллъун букӀунаро. Гьединал ишал бихьиназе тӀаде ккола. Цо чиясда тӀад тагӀзир гьабизе ккани, къисас босизе ккани, гьениги руччабазул нугӀлъи букӀунаро. Руго цо-цо бакӀал нугӀлъиялъе цо бихьинчиясул бакӀалда кӀиго чӀужугӀадан къабул гьабулеги бакӀал. ГӀицӀго цо боцӀи-мал гӀарцуда хурхараб нугӀлъиялъулъ, лъимер гьабиялъул, хӀайзалъул, нифасалда хурхараб бакӀазулъ руччабазда гьикъи букӀуна. Лъимер гьаби, хӀайз-нифасалда хурхараб нугӀлъиялъулъ бихьинчи цадахъ гьечӀони, чӀужугӀадан кӀиго гӀолеб бакӀалги руго, ункъо къваригӀунеб бакӀал руго. Гьединго жигьад, гъазават руччабазда тӀадаб гьечӀо бихьиназда гурони. Рузман байги тӀадаб гьечӀо руччабазда бихьиназда гурони. Ва руччабаз бегьуларо какда бихьиназе имамлъи гьабизе. Бихьиназе ихтияр буго цадахъ ункъо чӀужу хьихьизе. Руччабазе гьечӀо ихтияр рос цо гурони вукӀине. ЦӀар тӀамиялъул ихтияр буго бихьиназухъ. Ай цӀар руччабазда бихьиназ тӀамула, бихьиназда руччабаз тӀамуларо. Гьединго цо цӀар тӀамун нахъюссине рес бугеб ихтияр бихьиназда кодоб буго рокъой ячине. Ай цо яги кӀиго цӀар тӀамурай йикӀун, чӀужуги росги рекъолел ругони, чӀужу бихьинчияс ячуна нахъе рокъой. Алъ бихьинчи вачунаро. Ирс бикьулелъулги кӀиго бутӀа бихьиназе кьола, цо бутӀа гурони чӀужугӀаданалъе гьечӀо. Аварагзаби, хулафаал, имамзаби, муршидзаби, тӀад ругел хӀакимзаби киналго руччабазул рукӀунаро, бегьуларо рукӀине, гьел киналго бихьиназул рукӀине ккола. Вализаби, гӀалимзаби абуни руччабазулги рукӀуна. Гьелъие мисалги бачина, Аллагьасе бокьани, рехсараб аяталъул хадуселда. Цоги абулеб буго, бихьинал руччабаздаса тӀадегӀан гьари буго, бихьиназда тӀад гьабиялъе гӀоло руччабазде магьар. Гьезие кваназе-гьекъезе нафакъа кьей. Гьеб бихьиназда тӀада ишал руго. Ай руччабазе магьари ва гьезие кваназе-ретӀизе нафакъа кьей бихьиназда тӀад гьабун буго, бихьиназда кьезе руччабазда тӀад гьабун гьечӀо. Цинги руччабаздасан лъикӀал кколашал Аллагьасеги росасеги жал мутӀигӀал. Росасул жедеда тӀад ругел хӀукъукъал ишал тӀорезе гьариялда жал даимал. Гьединго рос цеве гьечӀеб заманалда жинца эсул боцӀи-мал цӀунулей. Рукъ, жиндирго нафс хӀарамалде биччаларей. ТӀадегӀанав Аллагьас жий цӀунарай гӀадин, цинги росабазде амру гьабун жеде магьари, нафакъа кьеялдалъун ва кинабго рахъалдасан жал цӀуниялдалъун. Гьеб буго амру, Аллагьасул амру. Ай ТӀадегӀанав Аллагьас амруги гьабун, росабаз нуж цӀунулел гӀадин, нужецаги цӀуне росабазул боцӀи-мал, нужерго нафсалги абун, гьезда тӀадкъан буго. Ай хиянат гьабуге сундулъго боцӀи-малалъулъги дурго нафсалъулъги. Саллаллагьу гӀалайгьи аварагас цоги хӀадисалда абулеб буго, руччабазул лъикӀай, мун жиндихъ валагьараб мехалда мун жинца вохизавулей чӀужу йиго. Бищун лъикӀа чӀужу гьей ккола. Мун жиндихъ балайида мун элъ вохизавулей. Дуца элда жомалъун амру гьабураб мехалъ, дуе жий мутӀигӀлъулей. Мун цеве гьечӀеб мехалда, ай мун росулъ гьечӀеб мехалда, сапаралъ индал, дур боцӀи-малги жиндирго нафсги жинца цӀунулей. Гьей йиго бищун лъикӀай. Хадусаги абулеб буго рехсараб аяталда, гьел руччаби нужее жододасан загьирал нушузалъул гӀаламатал, ай чӀужу росасда барщани, мутӀигӀлъичӀонани, гьеб барщи мутӀигӀлъунгутӀиялъул гӀаламатал рахьанани къватӀире, ай элъул ццин бахъун данде юссанани, кӀалъанани данде, малъара гьабизе кӀарчанлъанани, бокьунгутӀи загьир гьабунани, нужеца гьезие гьабе вагӀза тамахаб, берцинаб рагӀиялъ вагӀза гьабецин. Аллагьасаса хӀинкъайилан малъе. Гьеб гӀамал хасие дуца теян абе. Дуда тӀадаб буго дие мутӀигӀлъизе абурал рагӀаби гьелда ричӀчӀизе гьаре. Гьаб рехсараб хӀалалда гьей чӀужугӀаданалъе вагӀза росас, гьей барщиялъул гӀаламатал загьирлъун гурони кидаго гьабизеги ккола. Барщиялъул гӀаламатал раккидал, мутӀигӀлъунгутӀиялъул гӀаламат баккидал гьабизе тӀадаб буго. Гьев вагӀза-насихӀат гьабун хадув, цинги гьей чӀужугӀадан дой жиндир барщиялъул гӀаламатал гьелъ течӀонани, ай къабихӀал пишабаздаса ий юссинчӀонани, нужеца гьей чӀужу жайго те, ай босен батӀа гьабе. Гьеб мехалдаги юссинчӀонани, малъарабги гьабичӀонани, гьезда сан беккилареб хӀалалъ, ругъун лъолареб хӀалалъ кӀутӀе кьабгӀе. Бигьаяб кьабгӀиялъ кьабгӀе. Цин вагӀза гьабуна, хадуб барщана, хадуб юхана. Нилъеца авалалъ хӀел гьабулаха, цин юхун, хадуб барщун. Руччабазда бихьиназ кьабулеб къагӀида, къадар. Гьанже хӀадисал харбал гӀемерал руго. Киналъулго хӀасил босанани, росас чӀужуялда кьабгӀунгутӀи рекъаралъун бихьизабулеб буго. Кидаго кьабгӀунгутӀи. Адамалъиялъул мурадалда цебе рехсахъин дагьаб кӀутӀани бегьула. Цоги гӀалимаз абулеб буго, кьабулеб жо хъат яги сивакалъул гӀадинаб гӀучӀ букӀинилан. ТӀилица ихичӀого. Гьурмада кьабиялдасаги цӀунилилан. Щайгурелъул гьумер инсанасул бищунго хирияб берцинаб бакӀ буго. Бегьуларо гьурмада хъвазе. Къаркъалаялдаги цохӀого бакӀалда тӀатӀалаго кӀутӀизеги гьечӀо. Гьелдалъунги сан лага беккизе яги ругъун лъезе бегьулелъул. Саллаллагьу гӀалайгьи аварагас абулеб буго, нужер цонигияс чӀужуялда кьабгӀуге, лагъасда хӀад кьабулеб гӀадин, ай юхуге чӀужу. ХӀасил, ТӀадегӀанав Аллагьасул каламалъги аварагасул хӀадисазги бихьизе гьабиялда рекъон, нилъеда малъулеб буго руччабазде адамалъулеб къагӀида. Гьезие тарбия кьезе кколеб куц. ТӀоцебе кӀалалъ вагӀза-насихӀат гьабун, берцинаб малъун, элдалъун пайда ккечӀонани, бусен батӀа гьабун, гьелъги пайда гьабичӀони, гьанже щола ирга кьабгӀиялде, кӀутӀиялде. Гьаб тартибги цӀуничӀогон, бачӀинахъего хӀайваналда гӀадин цебе ккараб бакӀалда кодо щвараб алат кьабун руччаби бихьиназ рухи шаргӀалъул нух гуро. ГӀадаталдаги рекъоларо. ТӀадегӀанав Аллагь жинда разилъаяв ШафигӀи имамасги абун буго гьадинан: «الضرب مباح وتركه أفضل». ЧӀужуялда ккараб мехалъ кьабгӀи гьеб бегьулеб жо буго, амма кьабичӀого тей гӀемер хирияб буго. Гьединго عن عمر رضي الله عنه عن النبي, ГӀумар асхӀабасги бицунеб буго. Гьанже бихьинчиясде гьикъуларила къиямасеб къоялъ чӀужуялда дуца щай кьабгӀичӀеб абун. Ай рехсараб тартибги цӀунун, адаб малъи, тарбия кьей мурадалда кьабуралдасан щай кьабураланги гьикъуларила. Ай шаргӀалъ бихьизабухъен, цин вагӀза-насихӀатги гьабун, хадуб бусен бакӀи хисун, гьелъ хӀасил кьолеб гьечӀонани, гьелда адаб малъиялъул нияталда кӀутӀизе кьабгӀизе росасе мунагьалъе унаро. Суал кьезе бел гьоркьа хала. Гьаниб суал рукӀун. Гьанже суалазеха. Какилъ паризаял, суннатал жал рукӀунищ, рукӀунелатани кинал паризаял, кинал суннатал? Гьанже гӀелмуялъулъ рагӀа-ракьанде щвечӀел чагӀи, хасго руччабазе, нилъеца балеб каки, чурулеб каки чуриялъулъ, балеб какалъулъ, гьаб паризаяб жо буго, гьаб суннатаб жо буго абун, батӀа бахъизе лъазе кколаро батӀаго. БатӀа бахъизе лъачӀун тӀолго паризаяб бугил абуниги, цинги суннатаб жалгун цадахъ гьабураб как изул малъула. Гьолъ нилъее гьаб батӀа бахъизе лъазе кколаро батӀаго. Гьанже лъалеб къорогӀун бугонани, какилъ паризаяб жо буго 13, как бухьин, ният гьабизе ккола цо. Аллагьу акбар абизе ккола кӀиго. Вахъун чӀезе ккола кӀолев чи. АлхӀам цӀализе ккола. НакабатӀе къулизе ккола. ТӀаде ворхизе ккола. КӀиго сужда гьабизе ккола. Гьоркьо чӀезе ккола. АттахӀияталъе гӀодо чӀезе ккола. АттахӀият цӀализе ккола. Хадуб салат битӀизе ккола. Цинги салам кьезе ккола. 13 жо буго. Гьанже кванда хадуб гьабулеб дугӀа аварагасеги гьесул агьлу хъизаналъе кьунищ гьабизе лъикӀаб, яги нилъерго хваразе кьун тани гӀолебищ? Гьанже ахиралда ПатихӀа рехун алхӀам цӀализе бегьулищ? Гьанже нилъеца гьабураб, мисал, садакъа, нилъецаго квараб жо. Гьанже гьасе досе малъил абулеб жо кин букӀунеб? Гъов лъикӀ гӀамал буго. Бищун лъикӀ гӀамалил абулеб жо буго, чияс жиндирго хъизаналъе кваназе кьураб жо, жиндирго лъималазе кваназе кьураб жо, мадугьаласе кьураб жо, гӀагарлъиялъе кьураб жо. Гьеб бищун лъикӀаб садакъа ккола. Паризаяб какалда хадусеб парз ккола гьеб жиндирго агьлу-хъизан, лъимал хьихьи. Гьел гьеб лъикӀлъи, гьеб лъикӀаб гӀамал гӀибадат ккола гьеб. Цинги нилъеца кванаралъун бугеб жо, дов нилъее кьурасеги дугӀа гьабизе, досул дов лъикӀлъи къабул гьабинги абизе, гьеб гӀибадаталъул сурат. ГӀибадат, цинги пуланав хварав нилъерго чагӀазе кьезеги гьеб бегьизабула. Щиб гӀибадат бугони, Къуръан цӀалун кьуниги, как бан хадур кьуниги, кванан хадур кьуниги, цинги нилъеца кьураблъун бугеб садакъаялъул кири тӀоцебе аварагасе кьезе ккола кидаго, асхӀабзабазе кьезе ккола, нилъерго эбел-инсуе кьезе ккола, росабазе кьезе ккола. Гьебмехалъ нилъего хӀалалъе малъизеги бегьула. Гьелъул ирга буго, нилъер умумузе кьун толаро, аварагасе, асхӀабзабазе кьезе тӀадаб буго. Гъозеги кьун, гъозе щваралдасан гурого, нилъер хваразе эб щоларо. Гьеб буго гьелъул къагӀида. Гьанже паризаяб какалда хадуб гьарулел азкаралила. ЗухӀа авабинал рараб мехалъ гьаризе кколищила? Кколаро. Париза какалда хадур ругел, цинги Аллагьу ла илагьа цӀалиги, СубхӀаналлагь, АлхӀамдулиллагь, Аллагьу акбарал абиги, цинги гьел жал суннатаб какалда хадур гьечӀо. ЗухӀадул какалда хадур зухӀаялъул какил дугӀа буго. Авабиназул какалда хадур элъул хасаб дугӀа буго. Тагьажжудалда хадур жиндирго дугӀа буго. Жибго париза какалда хадур гуро гьел азкарал рихьизаруларо. БецӀун бараб какида хадуб суннат базе бегьулебищ? Бегьула. Суннат базе бегьула. Базе кколаро. РецӀун какалцин лъугӀизаризе ккола, Цинги хадур рецӀун рахъараб мехалъ, нилъерго гӀужил парзги бан, гъолда хадур цере хадур рала суннатал. Жиго бецӀун какалда цере нахъеги разе бегьула. Цоги Къуръан цӀалараб лъималазда кӀочон тани, малъарав чиясе хӀакъ букӀунищ? БукӀунаро, гъоза кӀочозе тарасде букӀуна хӀакъ. Эбел-инсуца тун батани гъозе, жинцаго тун батани гъосие букӀуна, малъарасе хӀакъ букӀунаро. Чияс гӀилму, дин малъизе ккола чиясда. КӀочон тин нилъер гӀайиб гуро. КӀочон тогеян абизе ккола малъулес. ТӀокӀаб жо гъосда тӀадаб гьечӀо. Яги квачан, яги мугъун тун гӀемералъ кӀусун чӀезе кӀвечӀони, хьибил чӀван чӀумал сверизе бегьулищ? Бегьула. Хьибил чӀванги бегьула, бусалъ регунги бегьула. Унтараб мехалъги, херлъараб мехалъги накаби сукӀизе кӀоларелъул, бакӀуда чӀун бегьула. Бигьа къагӀида гьабе, сверичӀо тоге. Гьанже радал бакъанида балагьаздаса цӀунизе, гьанже шафагӀат щвезе ниятгун цӀализе бегьулищ? Бегьула. Гьеб буго гьелъул къагӀидаго. Устарзабазде ахӀи бай, гьезул цӀарал рехсей, баркат тӀалаб гьаби, Аллагьасден гӀагарлъи дугӀа гьаби, гьелъие гӀоло гьабулеб жо буго. Гьанже чакаралъул мешоказдейила квен гьабулагойила сапаралъ рахъиналде цо хӀажаталъ ине ругони, тӀубайзе хьулгун цӀалани адате букӀунедайила. Адате щай букӀуни, хӀалалаб бацӀцӀадалъун бугеб жо гьабизе унаго, шаргӀалда рекъараб, диналда бугеб жо гьабизе унаго, лъикӀлъи гьабизе бегьула, агӀузуги бахъизе бегьула, бисмиллагьги бахъизе бегьула. Бисмиллагь бахъуларо кибе? Туалеталде бахъуларо, бокьо бахъуларо, раккол чорокаб бакӀ букӀун. Цинги гъодинго устарзабазул цӀарал рехсоларо бисмиллагь бахъуларебщинаб бакӀалде. Бисмиллагь бахъизе бегьулебщинаб бакӀ ккола хӀалалаб бакӀ, бегьулареб ккола хӀарамаб бакӀ. Гогули какда хадуб кьижилелде хӀалкӀвараб зикру бачине салат битӀизе кьижун ккезе байбихьула. Цинги уна батлаха телевизоралде балагьизе. Дида гьез бицулеб жоги лъаларо. Суратал рихьи гурони, дица щиб гьабилеб, яги кьижилищ, яги гьелдеги Аллагьун зикрущила бачине. Гьанже телевизоралде балагьани гӀадал рукӀине рукӀунгеха, телевизоралде балагьани мехалъ кӀал багъаризе бегьула зикруялдалъунги, чӀумал суризе бегьула. Гъодинго цинги телевизоралъул балагьичӀого букӀеб эффект гъолъул букӀунароха. Телевизоралда бихьулел жал шайтӀаби руго. ЛъикӀаб жоялъ букӀунани, гьелъул балагьизе бегьула. Нилъ диналде ахӀулеб, гӀилмуялъул бицараб, цинги зикруялъул, тасбихӀалъул рехсолеб, вагӀза-насихӀат бугеб бакӀалде балагьизе бегьула, кириги букӀуна. Гъолъул гӀенеккун цинги Аллагь рехсезе бегьула, Къуръан цӀализеги бегьула, нилъерго цоги-цоги рабитӀа, цинги тӀалкъара ишал гьаризеги бегьула. Живго бихьизе бегьулареб, шаргӀалъ хӀарам гьабураб, цинги чорокал хъубал жалазухъги балагьун, гьазул цинги рокьи кьаралъул кинабазухъ балагьун, гӀибадат гьабизе нахъ чӀвараб буго. Карагьатаб буго. Балагьизе хӀарамаб бакӀалде балагьун гӀибадат гьабуларо. Балагьизе бегьулеб жо телевизор бихьулеб бугони, гьелде балагьизе бегьула, гӀибадат гьабизеги бегьула. Цоги эбел-эменги рази гьечӀого къватӀир чӀун руго лъимал, 15-20 соналъ гӀурусалги рачун. Хабар, гьанже кагъат гурел, гьел лъималазул хӀакъ эбел-инсуе букӀунищ, яги гьезие ирсалъул цинги жо кколищ батилаха. Гьанже эбел-инсуда гӀайиб батанани, эбел-инсуе мунагь букӀуна. ГӀайиб щиб букӀунеб? Цинги эбел-инсуда рокъор тезе ресги букӀаго, цинги цоги бакӀалда хӀалтӀи иш балагьизе ресги букӀаго, кьун ккоде гӀарац цӀун гъоре шагьаралде, къватӀун махӀ бахъине цӀализеги ритӀун, хадув гӀурус махӀ бахъизе Россиялдеги ритӀун, доба гӀемер гӀарцуда ругьунги гьарун, цинги хвезабулеб буго жо. Додинан эбел-инсуца гӀадлуги исламияб гьабичӀого, тарбияги кьечӀого, дол лъималаз эбел-инсуца малъараб гьабулеб заманаялъ риччан тун дол квешлъиялда ругьун гьарун ругони, гьанже бицалъараб мехалъ цӀул нилъеца гьетӀизабизе кӀолареб гӀадин дол лъималги гьетӀулел гьечӀони эбел-инсуца малъаралде. Гъо мехалъ исламияб тарбия кьунгутӀиялъул мунагь Эбел-инсуе букӀуна жакъа дол додин хутӀиялъул. Эбел-инсуда гӀайиб бугеб къадаралъ букӀуна мунагь. Жакъаги гьезда хадур рес бугеб хӀалалъ хадурги ун, кагъат-къаламги цинги битӀун, вагӀза-насихӀатги гьабун, щиб гьабунги, дол чагӀи лъикӀлъиялде цӀазе эбел-инсуда тӀадабги буго. КӀвараб жо гьабизе ккола. Эбел-инсул такъсир, гӀайиб батичӀони дол къватӀире иналъулъ, эбел-инсул мунагь букӀунаро. Эбел-эмен гӀахьалаб батани дол къватӀире иналъулъ, ал разилъун ратани додинаб Россиялде гӀебеде ине. Дол мунагьазде кколеб хӀалалда эбел-инсуда гӀайибалъухъ балагьун букӀуна. Я. Гъоб ирсалъул. Гъоб ирсалъулгиха. Гьанже эбел-эмен хвараб мехалъ, эбел-инсул ирс лъималазе уна кидал? Лъимал бусурманал ругони, исламалда ругонани. ЦохӀо гӀаги какги бачӀого, гӀурус ракьалда патушкабиги рачун дора ругони, дозе ирс унаро. Дозда муртадал абула. Ислам рехун тарал чагӀи абула. Гьанже гӀебедеги рачӀун, исламалде руссанани уна дозе, гьечӀонани унаро. Эбел-инсуца бокьун кьечӀо тезе бегьула, эбел-инсуца малъарабги гьабичӀого, гьикъарабги бицинчӀого, Россияги мехун къватӀир ругел лъималазе ирсалдаса махӀрум гьаби абун абизе бегьула. Хъвазеги бегьула, кьечӀо тезеги бегьула. Как-кӀал толечӀун рукӀинарищ? Как-кӀал толечӀун бегьиларищха? Как-кӀалалъе санагӀатги бугони, кив ананиги, Россиялда рукӀа, Москвалда рукӀа, дова заграница рукӀананиги, диналъул цинги ургъелги бугев, как-кӀалги толарев чи дуниялалъ ункъав рахъалда вукӀине бегьула. Гьанже дир бетӀергьанчияс ячана дунги лъималги тун тӀаде чӀужу. Я дие, яги лъималазе цинги гъурущ кумек гьечӀо. Гъурщил кумек гьечӀо батилаха. Данде ккунги кӀалъаларо. ТалихӀ букӀалъангутӀи. Гьанже ячаралъул лъималги ва гьезулги бадир хун рукӀуна. Гьеги лъим бадир хун рукӀунила. Нижее шаргӀалъ жо кколищила эсасан? Гьединал чагӀазе щиб гьабизе кколеб? Гьазе гӀадлу гьабизе кколаха лъица гьабунги. Данде ккунги кӀалъаларев, нилъер хьолеб бакӀалда вачӀунарев чияс гӀадлу кин гьабилеб? ГӀадлу гьабизе кколаха гьабулеб рес бугонани. Чияс зулму гьабизе бегьуларо, чияс тӀаде чӀужу ячине шаргӀалъ ихтияр кьола кидал? Гъоркьиги чӀужу ущемить гьабичӀого, гъолтӀа зулму гьабичӀого, гъолъул нерваги хвезаричӀого, гъолъе букӀине кколеб ретӀулебги, кваналебги, лъималазе тарбияги кьезе гьасда кӀолеб букӀун, жиндего дополнительно бокьараб гӀиллаялъе гӀоло. Цоги рахъалъан чӀужу гьасе ячине бегьула, гъоркь ругел чӀужу, лъимал жинца букӀине кколеб тарбиялдаги, гӀадлуялдаги, цинги лъади-росалъул гьоркьоблъи, супружеский гӀумру хвезе гьукъун. ТӀаде ячаралдеги вуссун гъоркье йикӀаралъул гӀумру хвезаби, гьеб ккола жиндирго бусенги биххун, цоги бусен бай. Цо минаги биххун, цоги мина базе ихтияр кьоларо шаргӀалъ. Гъодинаб бихьиназул гӀадлу гьечӀолъи кколагоха. Бихьиназул гӀадлу гьечӀеб гӀемераб, гъозул гӀадлу гьечӀолъи сабаблъун, гъозул журулъа жавабиял. Цинги руччабазда зулму ккола, лъималазда зулму ккола. Цинги цо-цо руччабазулги ккола. Паракъат гьавугьинун вугев чи чӀужуялъ течӀогоги букӀуна. Цоги-цоги жалги рукӀуна руччабазулгиха. ГӀемераб жо бокьун, гъосда зулму гьабун. Цинги хадув гъого гьечӀо, гъос кьурабги гьечӀого, букӀарабги гьас махӀрумлъун хутӀулеб къагӀидаги букӀуна. Живго бихьинчиясул жиндир чӀужуялъеги лъималазеги тарбия букӀине ккола, кваназе ретӀизеги букӀинабизе ккола. Дос букӀинабулеб гьечӀони мунагь досие буго, дос букӀинабизе кколеб жо чӀужуялъ жинцаго букӀинабулеб бугони, гьалъе даражаги буго Аллагьас аскӀоб, цинги жинтӀе кколареб жо гьабиялъул цинги тӀокӀлъиги буго. Дов чиясе мунагь бугеб гӀадин. Гьанже цебе малъараб хӀалалъищ каке чурулеб мехалъ цӀалулеб жо бегьулеб яги цӀияб къагӀидаялъищила? БитӀараб къагӀидалъ букӀине кколаха. Каке чурулеб мехалъ цӀалулеб жо гӀемераб гьечӀогури. Каке чурулеб мехалъ цӀалулеб жо ният буго, гьумер чурулеб мехалъ рукьабазде гьабулеб жоги шагьадат битӀула. ГӀемерасинги гӀараб дугӀа гьаризе кколаро батӀаго. Каке чурулеб мехалъ цӀализе тӀадаб щибго жо гьечӀо. Цинги просто шагьадат буго, гьумер чурулеха ният гьабула, хутӀаращинал рукьаби чурулелъулги, махӀаби чурулелъулги, хӀатӀал чурулелъулги шагьадат битӀани бегьула, гьеб бищун лъикӀаб дугӀа гьеб буго. Цоги Къуръан цӀаларав чияс цӀидасан Къуръан цӀалулеб бугони, бацӀцӀине ният гьабизе бегьулищ? Гьабизе ккола гъос. ЦӀидас гьабулебщинахъе ният Аввалалда ният, дица ният гьабуна Аллагьасе гӀоло Аллагьасул калам Къуръан цӀализе. Жиндирго хӀал батани жиндасанго, дурго хварай эбел-эмен ратани гъоздасан, лъидаса бокьун дуе бокьаращинав чияс ният гьабизе ккола Къуръан цӀалулеб мехалъ. ЦохӀо къулгьу цӀалулеб бугониги, ниятги гьабизе ккола, хадуб дугӀаги гьабизе ккола, гьеб лъикӀаб буго. Ниятги гьабун, дугӀаги гьабунани, нилъеца кьуращинав чиясе щола, гьадинго цӀалун тани щучӀо букӀине бегьула. Ният къваригӀуна, дугӀаги къваригӀуна. Цоги росас тӀаде чӀужу ячун йигони, гъоркь лъималазул эбелги йикӀун, гьелъиеги захӀмалъун бугони, щиб гьабилеб? ЗахӀмалъулаха чӀужуялъе, бихьиназул раласа чӀужуялъул, чӀужугӀаданалъул ревность цӀикӀкӀараб букӀуна. Гъолъие бокьуларо бихьинчи чияр-гӀаданалъухъ балагьизе. Гьеб бокьулареб жо буго. Росасе жин чӀужу чияр чиясухъ балагьизе бокьулареб гӀадин. ЗахӀмалъи цо жо буго, захӀмалъизе бегьула, гъолъ хӀехьани гъолъе кири буго, амма гъолтӀа зулму гьабизе дос бегьуларо. ЗахӀмалъи гьалъул иш буго, амма гьалъе кваназе кьечӀого, ретӀизе кьечӀого, лъималазул тӀалаб-гъаз гьабичӀого, чӀужуялъул гъоркь букӀараб жиндирго берцинаб хӀал цинги хвезе гьабичӀого, дос цӀунулеб бугони, досде тӀаде чӀужу дуца щай ячун абун кӀал гьикъун, цинги рокъо питна гьабун, дос лъутизабизе бегьуларо. Лъутани анкьабго хола. Досда берцинаб бице. Бихьиналго берцинаб бицун рачуна чагӀи. Цоги лъималазул эбелалъ теянги абулеб бугони, толеб досги гьечӀони, щибила гьабилеб? Щиб гьабилеб толеб гьечӀонани? Толареб жола щиб гьабилеб? Щиб гьабилеб абулеб жоялъул магӀна досие цинги гъоб харил тукал кваназарищил абулеб жо гьаб? Бегьуларо, дос хер кваназаризе бегьуларо. Досие корма кьезе ккола. Гьазин руччабаз хвезарула бихьинал, гьаниса рокьиялъил абун, дораса кьалалъил абун, гьаниса тӀуризил абун, дораса рачӀин абун, гӀадамазда батӀи-батӀияб кваназаризе бегьуларо. ГанчӀал кванагилаб жого тезе ккола. Гьанже рихи жо гьабизе бегьулищ букӀун хадубго. Рихине жо гьабизе бегьуларо. Бегьула шаргӀалда рекъараб, тӀохьода рекъараб, росасе жийго йокьизе рес бегьулищинаб вариант гьабизе бегьула. Цогидал рихине жо гьаризе бегьуларо. Цогидал рихин гьарулаго, нилъгоги рихун, анкьабухъун хутӀула. Нилъедаго рекӀунаго. ТӀаде ячӀарай чӀужуялъе мунагь букӀунищ, лъималазул эбел рази гьечӀони? ТӀаде ячӀаралъе мунагьги камуларо, жиндего дор рос вуссине абун долъ батӀи-батӀи жал гьарулел ругонани. Дой тӀаде ячаралдаги лъазе ккола лъимерги, лъимеразул эбелги гьагъас тӀалаб гьабизе кколеблъи. Мисалалъе, нужего, мисалалъе, Меселасул МухӀаммад афанди лъала нижер класса кӀудияв. Гьев чи дова Чачаналъ вугеб заманалъ гӀолохъанчи вугеб мехалъ. Гъосул дова цинги гӀадамазе жо бикьун ракъарал чагӀи рачӀун, мискинзаби рачӀун, военный складалда вукӀарав чияс гӀемераб жо гъол гӀадамазе ракъарал чагӀазе бикьун, цинги долъул инутаразда гьабураб мехалъ военный складалъул тӀаде жоги ккун, туснахъалде ккарав вукӀана гъо. ГӀадамазе жо бикьи сабаблъун. Гьанже туснахъалде унеб мехалъ, гъосда гьарана, гъой пуланалъ мунги дуца, дур чӀужуги унтарай йиго, дур ункъо-щуго-анлъго лъималги руго, мунги туснахъалде ани, лъимал дур ракъуца хола, дуца пуланай чӀужу яче. Гьей хӀалтӀухъан йиго. Гъос ячарай йиго гъой Равзат, лъебелай йиго гъой. Мазадаса Равзат ячара гъос доя Чачаналъго. Гьадай тӀаде ячарай чӀужуялъ туснахъалде арав гъосулги гьабураб тӀалаб, хӀалтӀун, гӀарац тӀалаб гьабун, жиндирго гъоркь йикӀарай гъосул чӀужуги бусада гъолъ хьихьарай, гьасул ункъо-щуго-анлъго лъималги рукъалде долъ кьурай. Гьей гӀадан тӀаде ячун абизе бегьули? Гьединал ругонани дозде бегьуларо абизе, додинал рукӀунароха гӀемерисел. Цинги гъоркьиги чӀужуги лъималазул эбелги росасда риххинезе хӀалтӀи гьеб жо хӀарамлъи буго. РакӀалде кицин мунагь буго гьеб, гӀамал гьабиги бегьуларей хӀарамаб жо буго гьеб. Гьалъги бегьуларо гъо росас гӀилла букӀун, азарго гьарибан ячун йикӀуна тӀаде чӀужу мисалалъеха. Росас течӀого рачаралги рукӀуна. Бихьиналъе гӀайибал рукӀунел. Бихьинал руччабаз хъамуларо, бихьинал руччаби хъамула. Цинги дой риххине абун азарго батӀи-жалги гьалъ гьарун, цинги хадур рукъги скандалалде ккун, лъади-росалги жалго ратӀалъараб жо гьабизе гьайлъул хӀалтӀаги гӀайиб ккезе бегьуларо. Гьеб цинги букӀине кколеб бацӀцӀадаб хӀалалаб квен кьун гурого, гьадин-додин чиясда малъараб цинги дор чонги мангабиги, дос аниса жалги лъимал гӀадамазда кваназаризе бегьуларо. ХӀарамаб жо буго. Гьав вокье дор риххинабизе хӀалтӀизе бегьуларо. Цинги лъади-росас жалго жалда гьоркьор лъикӀ рукӀиналъе вариантал гьаризе бегьула бокьараб, хӀалал варианталха. Цоги, унтарав чиясда как базеги кӀолеб гьечӀони, щиб гьабилеб, бецӀизе ниятищ гьабилеб? Хадуб сахлъиялда хьул бугони бецӀизе кколаха, амма гьаб хӀалалъулъ, унтун вугеб хӀалалъулъ, каки чуризе кӀолеб гьечӀони, вахъун чӀезе кӀолеб гьечӀони, жинда кӀолеб жо гьабизе ккола. Чияс каки чуризе бегьула. Чияр кумекалда вахъун чӀезавизе бегьула, кӀолеб гьечӀони гӀодов чӀумазе бегьула, кӀолеб гьечӀони вегумазе бегьула, ккола гъос. Жинда кӀолеб хӀалалъ кӀолеб жо гьабизе тӀадаб буго, унтунилан как полностью тезе бегьуларо. Унтарав чиясда жинда кӀовухъе гъос какил гӀамал гьабизе ккола. Цинги хадув рес рекъани бецӀизе ккола. Хвараб как лъугьани бецӀизе ккола, гъоб хӀалалъулъ цинги букӀине кколеб жо гъос гьабун бугони, кӀвахӀаллъичӀого, хӀалихьаллъичӀого кӀолеб жо гьабун бугони унтараб мехалъ, гъос гъоб как бецӀицин кколаро. Цоги салават лъугӀун хадуб, хварав чиясдаса ниятги гьабун, зикру бачине чӀезе бегьулищ? Салават битӀулеб рокъоб. БегьунгутӀи гьечӀо щибго, лъикӀлъи гьабун чӀезе бегьула. ЛъикӀлъи гьабизе хадуб зикру базе бегьула, Къуръан цӀализе бегьула, цинги Къуръан малъизе бегьула. Цоги щиб батаниги рес бугебщинаб жо гьабизе лъикӀ буго. ЛъикӀлъи гьабизе бегьула. Цо-цо квартирабазул туалет, баня общий буго. Гьениб каки чуризе бегьуларин абулел чагӀи кколел руго. Каки чури бегьулареб жо гуро гъоб. Каки чурулеб мехалъ, зикру-дугӀа ва туалеталда жаниб арагӀун абизе бегьуларил абулеб жо буго. Живго каки чури, туалеталда ачкола жаниб чораниги бацӀцӀадалъица чурулеб каки чури бегьула. Цинги туалеталда жаниб махӀ букӀунелъул, махӀ букӀунареб батанани, гъоб сагӀат тӀаде лъим биччан, дова вытяжкаги букӀун, бацӀцӀад гъуги гьабулеб бугонани, каки чуризе щибго авария букӀунаро, махӀ гьечӀегӀан мехалъ. Гъос цинги дугӀабиги загьир гьабун, рагӀун абизе бегьула. Живго махӀ жаниб хутӀулеб бугони, жанибго туалет ачкоги, жанибго как чурулеб бакӀи бугонани, цинги дугӀа, цӀалулел зикру, тӀатун рагӀун гьабуге, ракӀалъ гьабе, цинги каки чуриялъул авария гьечӀо. Каки чуризе бегьула. Цин эбел-инсул рокъоб как балареб, балугъаб лъимер бугони, гьезие квенги ретӀелги кьун, мунагь букӀунищ, кьечӀогоги кири рехила. Нилъер лъимал, лъимал лъица хьихьилел? Гъозда базабизе кколаха эбел-инсуца, эбел-эмен ругеб мехалъ, эбел-эменсуца малъарал лъимал гьабизе ккеларищ, гьабизабизе ккеларищ, кин гьабунги? Эбел-инсухъе квен кье абун вачӀунел лъимер, цинги эбел-инсуца как бай дуца абураб жо гьабулареб жо букӀунаро, гьабулеб хӀалалъ малъизе кколаха, гьитӀинго малъизе ккола, ругьун гьаризе ккола, лъикӀаб квешаб бичӀчӀизабизе ккола. Гьаниб малъаниги балеб гьечӀонани щиб гьабилеб? ЧӀвалищ чӀвалел, щиб гьабилеб, гьабизе рес букӀунаро, квенги кьун хьихьизе кколаха, кӀудигӀиги мунилан. РукӀа щиб гьабилеб гъозда? Гьанже цониги рас чӀужугӀаданалъул цебелъун бугони, малаикзаби рачӀунарин абула, руччабазул кигӀан хӀаракат бахъаниги гьеб баккун батула. Хвараздаса зикру руччабазул бачун хайир букӀинадайила. БукӀуна, щай букӀунареб? Аллагь рехсей, руччабазул батӀияб, бихьиназул батӀияб жо гьечӀо. Руччаби какил рацӀцӀалъиялда ругеб мехалъ, чӀужугӀаданалъул бихьинчиясул абун зикруги, Къуръан цӀалиги, гьеб гьабулеб гӀамал, как байги щибго батӀалъи гьечӀо, Аллагь ракӀалда вугезул цӀикӀкӀун къабулаб букӀуна. Бихьинал цӀуял батӀияб букӀуна гӀибадат. ЦохӀого буго. Зикру базеги бегьула. Цинги гьаб рас къотӀи бакки абулеб жо. Цинги гӀибадат гьаб как балеб мехалъ рас баккизе бегьуларо. Къуръан цӀалулеб мехалъги рахчун вукӀине ккола. Гьанже цоги-цоги устарас кьураб, цинги рабитӀа гьабулеб мехалъги, муракъаба гьабулеб мехалъги, дол рухӀаниял рацӀцӀалал чагӀи малаикзабилъи нилъеца ахӀулел. Дозелъи нилъер цинги гӀибадат-гӀамал гьабулеб мехалъ, дол лъидал аскӀор рукӀине кколел, пикруялда, хӀузуралда. Аллагь балагьун вугев гӀадин, гъоб бакӀалда ретӀулелъул цинги адаб букӀине ккола. Какилъ гӀадин адаб букӀине ккола гӀибадат гьабулеб мехалъ. Йиго хутӀараб мехалъ рас, малъ, черх хъан къватӀиб баккизе бегьула чӀужуялъул черх чи гьечӀеб бакӀалда. Жиндирго баняги, цинги цоги-цоги жиндирго гьарулел, жал гьарулелъул рас къватӀиб баккичӀо щиб баккила гъолъул, гьанги баккичӀого. Живго гӀибадат-гӀамал гьабулелъул баккизе бегьуларо. Какилъ баккизе бегьизего бегьуларо, хутӀараб бакӀалда балъго гӀатӀго баккунил абун авара букӀунаро. Ва малаикзаби рачӀунарил абула бокьун баккизе танани гӀибадат гьабулеб мехалъ. БокьичӀого баккун уматанани авара гьечӀо. Ва гӀибадат холаро батӀаго. Как холил абула, цоги жо холаро. Гьанже халалъанищ? Гьаб гӀела гьазе. Цоги нужер ишкал жо батана, бегьулаха. ЦӀакъго халалъизабун. Ия. Ахир арбагӀи. Сон гьабизеги рес буго, ахирисеб моцӀрол ахирисеб 20 бачӀине середа, гъукъа гьабизеги бегьула. Сон гьабичӀез ахирисеб къоялъ гьабе. МоцӀрол ахирисеб къоги 40 буго. Цоги. Я. А? Бегьула, бокьарасе кьезе бегьула. Дуца дур кисине бугеб гӀарац дуе бокьарасе кьезе бегьулеб гӀадин, дуца гьабураб гӀибадат, Къуръан букӀананиги, бачараб зикру букӀананиги, бараб как букӀаниги, Аллагьасда къабул гьабиянги гьарун, къабул гьабуралъун нилъее щваралда релълъараб кири гьасеги, гьасеги щвезабе абун гьаризе бегьула, кьезе бегьула. Цоги? Бегьула. РегӀаран хабали жо буго, щибаб жо продолжать. РабитӀаги бакьулъ щвараб мехалъ росас ахӀани, дун рабитӀа гьабилгищ айбла гъолъ? Абуларо, партӀан инагъой, цинги какилъгицин как бихьизе ихтияр кьола росас срочно ахӀанани чӀужугӀаданалъе. Цинги гъов рабитӀа гьабулеб букӀа, цоги гьукъу гьабулеб букӀа, гъолда релълъараб цоги иш гьабулеб букӀа, жи хъулухъ ишалда йигониги, росасул цоги тӀалабазда йигонаниги гъолъ, гъоб бакӀалда телеб, цинги хадур регӀараб мехалъ продолжать гьабилеб, бацӀцӀина гъолда тӀад. Гъо заман гӀезабила хадур, продолжать гьабила. Бегьула гьеб. Вукъуфги цоги вукъуф нахъа хадур гьабизе тезе лъикӀаб гьечӀо, рес буго гӀамаха вукъуф буго, нилъеца гьабураб гӀибадат гьабун лъугӀарабго гъоссагӀалъа, доб гӀибадаталде тӀаде балагьи, доб ракӀалде балагьи. Нилъеца цо иш гьабураб мехалъ, цинги гъо нилъ лъугӀарабго тӀаде балагьулари, киндай гьабун буго, ошибка ккун бугодай, гъалатӀ ккун бугодай, щиб пайда-хайир гъолъул бугеб абун. Гъодин гьабураб гӀибадат гьабун щинахъе рекӀехъ гӀенеккула, гъоб гӀибадат гъалатӀ ккун батани, астагъфируллагь абиялда цадахъ, лъикӀ ккун батанани, алхӀамдулиллагь абиялда цадахъ рекӀехъ гӀенекке ккола гъоб вукъуф абулеб жо.